Af hverju eru göt stundum á osti? Það er mjög misjafnt eftir hvernig ost við erum með, hvað það eru mörg göt á ostinum. En það fer allt eftir því hvers konar ostur þetta því að það eru notaðar mismunandi bakteríur til að búa til mismunandi osta. Þessar bakteríur gefa frá sér loft, koltvísýring, sem myndar loftbólur í ostinum. Þess vegna komu sér göt. Það sama gerist með ger þegar við erum að baka. Gerið gefur frá sér loft, en það er ekki baktería, það er sveppur, ger sveppur. Myndar margar litlar loftbólur ger í deiginu, þess vegna lyftir það sér. Og verður mýkra því án gersins væri það mjög hart.